Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt isallen ineggura i d-yuɣalen ass-akini s cwiya n leɛḍil, retard, qrib ssaɛa. Surfut-aɣ, xaṭer yeṭṭef-aɣ ccɣel anda nniḍen, mais ilaq ad d-nawi tadwilt ass-akini bac ad d-nefk kra n les indications ɣef temlilit i d-itteddun terbaɛt n la JSK di Cclef, anda ara terzu ar dinna normalement azekka. Donc ilaq ad d-nefk les indications ɣef temlilit-akini, u diɣenni ad d-nawi ɣef tilɣuɣa ass-akini, llant-d tlata temliliyin, ad d-nwali d acu les conséquences ɣef temliliyin-agi, surtout urarent Lmuludya n Lezzayer, l'USMA, Lmuludya n Wehran, Paradou, d tirebbuyaɛ quand même ara yejjinin cwiya la JSK donc di le podium. Donc, d acu ad nini, akken twalam, nxedm-d le titre ass-akini, tulawin, c'est l'exemple à suivre. D ṣṣeḥ, imi ara nwali tulawin rebḥent s 23, s 15, dernier ass, timlilit n la qualification, donc les 32e de finale, terbaɛt tulawin n la JSK terbeḥ 20 yiswiyen ɣer ulac zdat yiwet terbaɛt n Wergla. Donc, qualifié. Ça, c'est une bonne chose. D'ailleurs, ansi ad d-nessufeɣ, ad twalim ttṣawer, quand même, tulawin-akini i tturaren terbaɛt n la JSK, muɣlit ɣer akini. Akkagi, donc, l'équipe féminine senior de la JSK se qualifie pour le prochain tour de la Coupe d'Algérie en gagnant face à l'EF Belouizdad B, certainement, de Ouargla sur le score impressionnant de 20 à 0. C'est un score large, c'est un score fleuve, i s-qqaren. C'est un score fleuve. Donc, voilà, yiwet temlilit i terbaɛt la JSK, n tulawin, terbaɛt la JSK, 20 yiswiyen ɣer ulac, ammer ad tetturar akkagi la JSK, l'équipe senior ad terbeḥ akka les scores am wakini, vraiment ad tuɣal formidable. Donc, nenna-yas ad d-nawi lmezwir ɣef wayakini, tamezwarut d tajmilt i tulawin-akini, de la fin de l'année, donc, sent-nini aseggas ameggaz i nutenti akk d terbaɛt la JSK en général, imyuraren, inaddalen anda bɣun ilin, donc c'est l'occasion i kunwi diɣen i wid d-yettabaɛen, ad wen-nini aseggas ameggaz i d-itteddun gar-aneɣ kra n wussan kan, mazal rebɛa neɣ xemsa wussan, c'est le 1er janvier, ad nemlil deg useggas i d-iteddun. Donc, voilà, d acu i bɣiɣ ad d-awiɣ, ad d-nawi ɣef temlilit i d-itteddun gar la JSK akked Cclef, di Cclef ara urarent, donc, d yiwet temlilit ara iṣeɛben i terbaɛt n la JSK. Ass-akini llant-d kra n temliliyin, tilɣuɣa, c'est NC Magra ixṣan deg unnar-is, sin yiswiyen ɣer yiwen zdat Lmuludya n Lezzayer. Mustɣanem ixṣan deg unnar-is, sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Paradou. L'USMA i irebḥen deg unnar-is, tlata yiswiyen ɣer ulac zdat Lmuludya n Wehran. Ass n lǧemɛa azekka, l'US Biskra ad tulɛeb nettat d Sṭif, CRB ad turar nettat akked l'Olympique Buqbu, la JS Saoura ad telɛeb contre CC. Ma d tarbaɛt n la JSK ad turar ass n ssebt 28 décembre di Cclef, contre l'AS Uclef, u timlilit nniḍen n wass n ssebt d Lbeyyeḍ contre l'USM Xancla. Voilà, donc, grosso modo, la dernière journée de la Ligue de football 1. Donc, la JSK ad terzu ar dihin. Llan kra terbaɛt, ɛla ḥsab isallen i ɣ-d-yewwḍen, llan kra n yimyuraren mazal-iten sɛan iɣeblan, les blessures-nsen, mais quand même la JSK ad tesɛu ttawil ici, imahat ad d-tuɣal avec un bon résultat dihina. Ma tewwi-d un bon résultat di Cclef, nezmer ad d-nini la JSK ad tesɛu des chances bac akkenni ad tfak di le podium. Mais ma texṣer-d, c'est un frein i wayen i d-yeḍran jusqu'à présent i terbaɛt n la JSK, attan deg umkan amezwaru, d acu tesɛa timlilit n leɛḍil, nettat akked CRB le 21 janvier akkenni zdat-neɣ. D acu tirbuyaɛ nniḍen sɛant des matchs en retard, akka am Lmuludya n Lezzayer tesɛa tlata temliliyin n leɛḍil, terbaɛt n l'USMA tesɛa rebɛa temliliyin n leɛḍil, u tura akka le classement akkagi tura déjà, ils sont, surfet-iyi, qerrbent-d ar tqacuct tilɣuɣa, imi mbeɛd JSK deg umkan amezwaru, Lmuludya n Lezzayer deg umkan wis sin, xas akken yesɛa tlata temliliyin n leɛḍil, u l'USMA deg umkan wis tlata tesɛa rebɛa temliliyin n leɛḍil. Donc le jeu ad yeṣɛeb, ad teṣɛeb lḥala ar zdat, mais quand même, d acu ara d-nini, voilà, nettmenni-yas i la JSK déjà ad d-terbeḥ dihina contre Cclef. La JSK, dans la direction de la JSK, di la page Facebook-ines, txebber-d belli, amek i s-qqaren, la billetterie, en matière de billetterie, surfet-iyi ad tt-ssaliɣ dakini ɣef la billetterie, txebber-d belli imferrǧen n la JSK fkan-asen lḥeqq i 1000 n les tickets kan, wid ara ikecmen ad ḥeḍren timlilit akkenni. Donc 1000 tickets, soit 10% de la capacité totale n unnar Mohamed Boumezrag di Cclef. Donc voilà, ur d-nnan ara acḥal yeswa utiki bac ad kecmen. Fkan-d kan s ttawil akka i d-fkan à peu près amek ara yili le ticket. Donc timlilit ad d-tili ɣef 3 n tmeddit. Bien sûr, yezmer lḥal ad d-tɛeddi di tiliẓri, si ar azekka ad d-nawi anta tiliẓri i ara d-yekkin. Normalement, la sixième, généralement, tinna n la jeunesse, dinna ara d-tɛeddi temlilit akkenni. Di tama nniḍen, tarbaɛt n la JSK txebber-d belli tectka mbeɛd mi tesla lehdur i d-yeffɣen ɣef unnar Mohamed Boumezrag, tectka ɣef iceqqiqen icukten llan-d deg unnar akkenni. Donc c'est une menace pour les supporters. Tectka ɣef wayakini ɣer l'ALFP, umbeɛd ɛla ḥsab ayen i d-terra l'ALFP, tenna-d belli tella-d une commission n la wilaya n Cclef i yerzan ɣer unnar akkenni, vérifiyen akkit, ufan kullec yetteddu akken iwata. Donc xas akken i tewwet zzelzla, ur telḥiq ara, ur tḍur ara annar akkenni, donc zemren ad kecmen. Ad wen-id-sekneɣ kan le communiqué, ma tebɣam ad t-id-nɣer, communiqué officiel, sécurité des tribunes au stade Mohamed Boumezrag à Chlef. Des photos montrant des fissures supposées dans les tribunes du stade Mohamed Boumezrag ont circulé sur les réseaux sociaux après la secousse enregistrée le 16 décembre 2024 dans la wilaya de Chlef. Ces images ont suscité des inquiétudes légitimes parmi nos supporters et attiré l'attention de la direction de la JS Kabylie. Afin de garantir la sécurité de tous et de répondre aux interrogations légitimes de nos supporters, la JS Kabylie a saisi la Ligue de football professionnel, LFP, pour obtenir des précisions sur l'état des structures du stade. Donc, dagi, c'est la première partie. La deuxième partie, d acu i d-rnan, nnan-ak en réponse, l'ALFB nous a transmis un courrier de la direction de la jeunesse et des sports de la wilaya de Chlef. Ce courrier indique qu'une commission spécialisée désignée par monsieur le wali, le wali de Chlef, a inspecté le stade. À l'issue de cette inspection, il a été confirmé qu'aucune anomalie n'a été relevée et que le stade est conforme pour accueillir la prochaine rencontre. La JSK tient à remercier ses fidèles supporters pour leur vigilance et leur engagement. La sécurité et le bien-être de tous restent notre priorité absolue et nous continuerons à œuvrer pour maintenir ces standards. Signé la direction de la JS Kabylie. Donc voilà, donc, zemren ad ruḥen les supporters ad ḥeḍren timlilit-agi-nni, bla aɣbel, zemren ad d-walin timlilit-agi-nni dihina, di Cclef. Ncallah ad tɛeddi akken iwata, ur d-yettili ara uɣbel ɣef temsalt-agi-nni. Voilà, donc, d acu i bɣiɣ ad as-id-awiɣ, akken teẓram ur nexdim ara srid ussan-agi iɛeddan. Quand même, il y a eu un événement d lɛali-t, un événement yeɛnan le football national en général, gar-asen tarbaɛt n la JSK, imi les supporters de la JSK fkan-asen yiwen le média umi qqaren DZ Match, yefka-yas arraz les meilleurs supporters i terbaɛt n la JSK, les supporters de la JSK, bien sûr, les fans de la JSK, akked diɣenni Leḥlu Axrib, iwumi fkan arraz du meilleur joueur espoir de l'année 2024. Voilà, les photos, ad tent-id-twalim, akka ad twalim dagi Mass Lɛali Ɛli, yeṭṭfen arraz les supporters de la JSK, ama lebɣi ad tili une association des supporters de la JSK, d nettat, maɛlic ad yili ar tama-s uselway n la JSK, mais ad yili un représentant des supporters, d netta ara d-yeṭṭfen arraz-agi-nni. U Leḥlu Axrib diɣenni, il mérite, c'est un jeune joueur yesɛan un avenir d lɛali, ma ikemmel akka, ncallah kan ad ibɛed Rebbi yir tiyitwin deg inurar n Lezzayer, bac ur ttḍurrun ara di imaruraren di les stades. Quand même, il y a toujours un danger. Nwala yiwen, ur tettuɣ ara l'image-nni n Buɛaliya di la touche anda d-iruḥ un défenseur n Lmuludya n Lezzayer, Ɛebdellawi, ma ur ɣliṭeɣ ara isem-is, ifonsi fell-as amer t-yelḥiq, vraiment, ad s-ixdem une catastrophe deg ixejjiren-is, iḥudd Rebbi yeslek. Donc, voilà, d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef temsalt-agi-nni, u dɣa, amek i s-qqaren, aselway n la JSK yessufeɣ-d yiwen wulɣu anda i d-icekkeṛ les supporters n la JSK, imi ata wwin arraz-agi-nni, donc ça honore le club la JSK. Voilà, d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, balak ad d-nawi kan awal ɣef terbaɛt n Buqbu, terbaɛt n Buqbu, ayen yeɛnan la coupe, tabuqalt n ddabex uḍar neɣ taqbuct, kul yiwen amek i s-yeqqar, la Coupe d'Algérie, niqal ad turar nettat akked CSC, terbaɛt n Buqbu contre CSC, niqal le 1er janvier, deg unnar l'Unité Maghrébine di Bgayet, ilmend 32e de finale de la Coupe d'Algérie. Taggara txebber-d belli timlilit-agi ad tettwawexxer i wass n 25 yennayer, le 25 janvier, ara d-yili donc les 32e de finale de la Coupe d'Algérie, anda ad turar terbaɛt n Weqbu, di lfayda n Weqbu, ɛla kulli ḥal, tamsalt akini, axaṭer tineggura-yakini, Aqbu kecmen, tarbaɛt n Weqbu tekcem di kra iɣeblan i tt-id-déstabilisé cwiya. Ncallah ciṭuḥ ciṭuḥ ad d-tuɣal, niqal tleḥḥu akken iwata. Taggara, akken twalam, kecmen-d iɣeblan. Ncallah ad yeḥbes akkit wayakini. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Ur ẓriɣ ara llan wid i d-ikecmen dakini di le Top Chat. Ttwaliɣ Lɛerbi Kettuh, yenna-d: "Qu'est-ce qu'on attend pour donner leur chance à des joueurs comme Malki?" D awal lɛali, Malki, vraiment, il mérite. Ur ẓriɣ ara acuɣef, c'est le seul i ixeddmen de très bons résultats i l'équipe réserve, ixesren malheureusement ass-akini contre Chlef, dihina di Chlef, sin yiswiyen ɣer yiwen. Vraiment, Malki, ilaq ad t-id-seknen, ilaq ad yettawi-d les buts, yewwi-d jusqu'à présent, depuis le championnat ar tura, waqila yessaweḍ 15 les buts. 15 les buts, mazal ur tt-seyyan ara ad yurar l'équipe senior. C'est vraiment incroyable amek i d-iḍerru wayakini. Neḍmeɛ deg imḍebbren n la JSK ad ḥerrken kra bac Malki ad s-fken l'occasion, imahat d netta ara yuɣalen d buteur ar zdat, netta d Waxrib, Buɛaliya, akken s-fken les chances i wiyiḍ, i wid d-wwin, ula d netta ad s-fken la chance. Vraiment, yesɛa le résultat, yettbin, yak ad texẓer le compteur-ines, les buts-ines i l'équipe réserve, chaque fois yettawi-d un but, deux buts, vraiment, c'est formidable. Yeɛla Seklawi yenna-d azul, tenniḍ-d ɣef les arbitres, tarbaɛt ara yarbitrin, aql-aɣ en direct a Mass Seklawi. Donc, tenniḍ-d, moi je comprends pas trop, moi, pourquoi ASO Chlef joue tous ses matchs dans ce stade à leur domicile. Bizarre, je comprends pas trop. Ur fhimeɣ ara d acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Ur fhimeɣ ara d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, la question-akini. Mais kan ɣef les arbitres, temlilit-akini gar la JSK akked l'ASO, ad k-id-fkeɣ dakini les arbitres. Donc, ha-t-a les arbitres deg unnar Mohamed Boumezreg, donc le 28 décembre à 15 heures, d Ɛezrin, Slimani, Klixa, d wikini les arbitres, l'arbitre principal d Ɛezrin, imɛawnen-ines Slimani akked Klixa. Le quatrième officiel, c'est Mohamed Belkebir, i la VAR ad yili Ben Braham akked Djennadi. Donc, voilà amek ara d-tili temlilit, tout ce qui concerne le, amek i s-qqaren, donc, timlilit-akini. Ma tebɣam kan ad wen-id-fkeɣ dɣa, je vais saisir l'occasion, xedmeɣ-d récapitulatif, teɛreq-iyi. Tafransist teɛreq-iyi. Une récap, ad s-nini, une récap, akken yella yiwen qqaren, yella yiwen akken, ma s-yeɛreq wawal, ad ibeddel wawal nniḍen, ad iwet ad iɛeddi. Récapitulatif. Voilà. Les arbitres, i yarbitren, tarbaɛt n la JSK, ar tura, deg mi tebda tirɣuɣa. Donc, tebda s Buxalfa, négatif. Teẓram amek i texṣer JSK dakini contre Mouloudia Lezzayer, anda yessufeɣ Madani. C'est vraiment d ayen n diri. Il a mal arbitré, tout le monde yenna-t-id. Umbeɛd, yeɛni, timlilit Buxbu tɛedda akken iwata, timlilit d Ɣurbal yellan, umbeɛd d Ɛwina contre le Paradou. Dahar, asmi d-iruḥ ar dakini, JSK CSC diɣenni yexdem ṛṛay-is, voilà, donc, ur texṣer la JSK tlata yiswiyen ɣer sin. Umbeɛd, contre Mouloudia Wehran d Ḥerkat, contre Xancla d Ɛezrin, Ɛezrin akini, d waki anda terbeḥ la JSK yiwen iswi ɣer ulac, donc contre l'USM Xancla, d wakini ara d-yuɣalen contre Chlef. Voilà. Umbeɛd JSK USMA d Ɣurbal, JSS JSK d Gamuḥ, teẓram Gamuḥ amek, taqsiṭ-is amek la JSK. Umbeɛd JSK NC Magra Buderbal, Sṭif JSK Mecayliya, JSK l'US Mustɣanem Ben Yeḥya, Chlef donc d Ɛezrin. Ur nettettu ara kan l'arbitre, l'arbitre n Muludya Wehran JSK, anda texṣer JSK sin yiswiyen ɣer ulac, l'arbitre si Ḥerkat, c'est contestable l'arbitrage-ines, akka d-tettwalim dagini. Donc, fkiɣ-awen-id grosso modo d acu i les arbitres i yellan, mazal ad ten-ntabaɛ, ilaq kan ad nẓer diɣenni, amek i s-qqaren, l'arbitre, if i tekker taluft tameqqrant, taluft tameqqrant di Qsenṭina, NC Magra, si l'arbitre-nni, Bekwasa, Bekwasa, d netta i yellan di la VAR, temlilit Lmuludya Wehran akked JSK. D netta i yellan di la VAR. Si je l'ai bien noté, malheureusement, ur d-yenna diɣenni, la VAR n'a pas joué son rôle akken ilaq ɣef upenalty n la JSK, ɣef le but i s-yekkes Ḥerkat i la JSK. Donc, voilà, finalement, ha-t-an tura, il est suspendu, netta akked yiwen umɛawen-ines, akken yebɣu yili yiwen yexdem kac ḥaǧa, d asif, d asif, ad ixelleṣ, axaṭer ad iɛawed ad iɣelṭ anda nniḍen, et voilà, teɣli-d fell-as, il est suspendu, ur teẓriḍ, yezmer lḥal ad t-radin, yezmer lḥal, ur teẓriḍ amek tura, ɛla kulli ḥal, les jeux de coulisses akini, ad d-ibin ar zdat d acu, mais pour la première fois, pour la première fois, la FAF t'annonce de la suspension d'arbitre. Juste, d'habitude, ad xedmen une sanction, mais ur t-id-qqaren ara, ur d-isbin ara. Et puis, dagi, le site la FAF s yiman-is, xedmen belli ils sont suspendus, u d ayen i degger la FAF bac ad tḥerrek diɣen la commission-nni yettabaɛen les arbitres, bac akken ad d-xeyyren les meilleurs, wi iɣelṭen aṭas, wid iɣelṭen, yettkontestin aṭas, trebbuyaɛ nniḍen, ça veut dire il y a quelque chose. Donc, tura ad d-xeyyren les meilleurs, ncallah ad d-xeyyren les meilleurs. Faut que ce soit un travail honnête, bac akken même la violence dans les stades, ad teḥbes, ad teḥbes, axaṭer ma yella un but, yiwen yewwi-d un but, il est légitime, d acu ara s-id-tafeḍ, tiḥerwa tizerwa, akken qqaren akken. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef temsalt-akini. Yeɛni Seklawi, pourquoi la JSK on réclame sur le stade de Chlef, Boumzag, ẓriɣ a Mass Yeɛla Seklawi, k-id-sfehmeɣ, balak ur tebɛeḍ ara le début, tréclami, axaṭer ffɣen-d lexbar, teḍra zenzla le 16 décembre iɛeddan, teḍra une secousse tellurique tǧhed quand même dihna lǧiha n Cclef, qqaren belli yeffeɣ-d lexbar belli annar-nni ḍrant deg-s des fissures. Donc les fissures-nni, c'est un danger pour les supporters. Yeffeɣ-d lexbar akkagi di les réseaux, est-ce que d ṣṣeḥ neɣ xaṭi, ssufɣen-d des photos akkagi, mais est-ce que d-inna neɣ xaṭi, ça reste à prouver. Mais d acu, lwali n Cclef, il a délégué une commission anda xeẓren akk tamsalt-akini, ufan ulac aɣbel, zemren les supporters ad ḥeḍren le match deg unnar-akini, ulac acu i t-yuɣen, xas tewwet zzenza, ulac acu i t-yuɣen. Donc, voilà l'explication. C'est vrai, din i tetturar Cclef, din i tetturar Cclef deg mi tebda la saison, mais deg mi d-teḍra zenzla-yakini le 16 décembre, Donc, i d-yeffeɣ lexbar akkenni belli il y a un danger peut-être ɣef les supporters. Taggara, il y a une commission, wwiɣ-awen-id le communiqué-nni i d-tefka la JSK, anda d-tessefhem belli kulci ileḥḥu akken iwata, donc zemren ad ruḥen ad walin lmatch akkenni dinna deg unnar Muḥemmed Bumẓer. Voilà d acu i d-ḥawceɣ ɣef ass-akini. Bien sûr, azekka, ma yella kra, ad d-nuɣal azekka diɣen ad nexdem en direct, xaṭer azekka déjà ilaq ad nwali timliliyin tilɣuɣa ara d-yilin, timliliyin akka wen-id-nniɣ, Biskra akked l'Entente n Sṭif, CRB akked l'Olympique Boxbou, la JS Saoura akked CSC. Tikini azekka ara d-ilint, donc ad d-nawi ar wanda i ssawḍent, anti irebḥen, ad nwali, ad wen-d-nawi le classement provisoire azekka. Ma d ass n ssebt, ad d-tili temlilit n Lbeyyeḍ akked l'USM Xancla, Cclef akked JSK. Donc, ad d-nwali ayakini azekka, ma ad nuɣal. Ass-akini nniɣ-as ad xedmeɣ kan direct rapide, finalement nɛeṭṭel cwiya, aql-aɣ 30 dqayeq, wellah ma nwiɣ ad xedmeɣ 30 dqayeq yid-wen, mais quand même, newwi-d l'essentiel de l'information. Ma yella-d kra, bien sûr, ad nuɣal ɣur-s. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ur ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Tanemmirt, ar tufat.